Ассаламу Ӏалайкум, бусулба вежарий, йижарий. ХӀара видеообращение вай подписчик Рамзан Ахматовича еш ю. Шайн АллахӀ дуьхьа дӀакхетахьара аша. Мелла яржахьара аша, дӀасакхоссахьара аша, вай подписчик дӀакхетахьара аша. Паччахьан тӀаьхьале видео шена кхаьнна карахула а йолу, иштта цунна гайта езахь ца езахь, иштта цунна хьажа хьожий, иштта цунна тӀе езахь ца езахь, цаьршимма ойла тӀе хьовш ю хаьа суна. Брат, дехар дора ас хьоьга. Видео цунна тӀекхачахьара, дӀагайтахьара шайн. Дала мукъ лахь хӀара, Дала в любом случае цунна гура ю, тӀекхочур ю, хӀара хьалхе цунна гайтинарг юьхькӀам чу а кхочуш дӀадоьрзур ду, Дала мукъ лахь. Ас сайн жизнь, сайн са могушалла ас, я всем пожертвовал, АллахӀ дуьхьа массо а ма Ӏаддитар. Всем рискнуть дина, со эцу некъа ваьлла со. Шу хӀара видео шайна дӀагайтича девлла, шайн АллахӀ дуьхьа ледарло ца еш. ДӀакхачахьара. Массара со бехке вир ву хаьа суна, со галваьлла вара, хӀунда аьлча коьртана дика вацара, галваьлла вари, могуш вацари. И стаг лелийна хӀумаш, и жинаш суна массара иштта доцург дуьйцуш, дуьйцуш хьавеана со дийне. Но АллахӀ чӀагӀо я, сайн жизнехь сайн йоцу хӀуманах куьг латтана вац, пуьташ лелош стаг вац. На свою жизнь, и ледар хӀумаш, и суна ледар хеташ ду, и ледар хӀумаш да дац соьца вообще. Суна иштта дика вацара баха, ас бахьана делла дац цхьаннен. Наха иштта со бехке веш дӀадерзор дуй хаьара суна, шеф, хьоьга даьлча, нийсо хир ю хаьа суна, хьуна хаар дуй хаьа суна, 100%. Ас дуьйцург бакъ далахь дацахь хаар ду хьуна, со галваьлла валахь вацахь хаар ду хьуна. Дала хьоьга власть делла, хьо человек номер один в республике ву. Таханлерчу дийнахь со цхьа накъост вац, со гӀо деш стаг вац, со массо а хаа делларг, тосалларг массо а со ведда, сан накъостий сох бевдда, хӀара видео яржийна, ас видео яржахьара аьлла волу стаг сох водуш ву. ДӀавала суна проблемаш ца еза. Муьнехьа динарг, муьнехьа динарг. ХӀара хӀума цхьамме дас дийр дацара, суна хаа, хӀара видео дӀасакхосса ца да нах. Ас иштта аьлла еза накъостийга, гергарлочунна, чунга. Короче, иштта дӀадекха дезаш вара, ас дӀадехча видео яржахьа дӀаса аьлча, цхьамме аьтта яц ца дина суна проблемаш ца езаш. Шега дийца а ма дийца, короче. Ша дӀавала лаьаш вацахь, шен интерес яц. Цхьамма дас хӀара видео дӀасакхосса ца лаьа цхьанне дена. Никто не хочет рисковать ничем. Таханлерчу дийнахь цхьа накъост вац сан, цхьа гӀо деш стаг вац сан. Со ву со, АллахӀ ву соьца, алхьамдулиллахӀ. Цундела, дехар дора Рамзан Ахматовича видео дӀависахь. Хаза бала а кхаьчча гӀуллакхна. Накъосталла вешийла дахьара ахь суна. И шима стаг хӀумаш лелийна Дагестане. Иза хӀара къеда-юртара, хӀара КъутӀа а, хӀара Ӏаьржа. ХӀокху шима стаг харцо йина суна, хӀумаш лелийна цаьршимма, сирженна тӀе а хьоьжуш, нахана жайнаш дохуш, ши колдун ву, ши дика гӀо хила а ца волу колдун. Колдун Ӏесаваьлла стаг ву, Дала магийна доцу хӀума лелош, Делан къайленаш тӀетеӀош. Ӏесаваьлла стаг ву, и Ӏесаваьлла стаг вуй хаьа, кхин догара Ӏилма оьшуш дац, хаьаш дуй, массарна галдосту, это магийна хӀума яц, ширк. Делаца накъосталла лоцуш, Ӏесаваьлла хӀума цо ца лелийча, цунна и колдовство хуьлуш яц, жинаш чекх ца йолуьйту цунна. Цундела дехар до шуьга, суна харцо йина, одни меня спровоцировали. Шозза-кхузза хӀара къеда-юртара Ӏаьржаниг, хӀара Ӏаьржа ю цунна, шозза-кхузза отделе вига и накъост. Эцу нахана гарзанаш ухкуш, пуьташ ухкуш, и нах Ӏеха а беш. Шен мила валахь цхьа вевзаш волчу пхерий ду цунна, цхьа связь йолчу пхерий ду, эцийрий. И нах Ӏеха а бой, цӀа а вогӀуш, царна гарзанаш ухкуш Ӏаш вуй. Суна хаьа, и цӀена, и хьош вуй, и сирженна тӀе а хьоьжуш, жайнаш а ухкуш, и колдун юй, и иблис лай вуй, суна точно хаьа, ца ваца АллахӀ ваьлла вац. Кхин долу аша суна хӀун дина чохь мел доккха Ӏазап дичи, къематан дийнахь вайна хир долу таӀзар, жоьжахате кхаьчча долу таӀзар, цунна хьаьжча, хӀума доцу, хаьаш а буй вай массарна бусалбачарна. Цундела ас дехар ду Рамзан Ахматовича видео нагахь санна хьоьга кхачахь, нийсо яхьара ахь, ма дитахьара ахь хӀара гӀуллакх, дӀатесна делахь, обычный делахь. Цхьа галваьлла хир ву-кх, со галваьлла вац, АллахӀ Дела ву, со галваьлла а ма вац, со ле насвай туьйсуш, ле сигареташ, ле моьлуш делла, ле жӀаьвнаш йитина а вац со. Сайн ламаз, марха а деш. Сан вон характер яра сан, бакъдерг, жима волуш дуьйна вон характер, сайн цхьа цӀаза пӀелг йолу дина зе ду, сайн велла дӀаваллалц и диц ца ло суна, и дӀадекха а лаьа суна, даим вуне, даг чохь дуьсу суна. Товарищан динарг, цӀа тӀоьлгал хӀума дац, тоьхна сан дахар, сан массо а ма суна тӀехь жинаш тӀехь. Ас и видео, YouTube тӀехь видео ю, рассказ о колдуне и смерть, ас эччохь дуьйцуш ду. ЧӀогӀа сан дахар галдаьккхина и шина къутано. Тхо Къедуьртарчо, велахь, дехар деш, ас гӀо дахьара. Дика шорта суна седжен тӀе хӀумаш дийцина, хӀун аьлла дина. Эцу ваха лаьа, шоха гӀой хьан волуш, гӀо дийр ду хьуна баьхна. ХӀара мех вон, эцера, хала дӀа ца долу и шо бохуш, хала и шо дӀадала садикан хьавен, велахь, гӀо дахьара. Мегаш ас луьр ду хьуна бохуш, со Ӏеха а веш, со хӀора дийнахь эца дӀа а оьхуш, со тӀе кега а веш, ма Ӏийнай дийнна шарахь. Ша гӀо дийр ду хьуна, хӀун аьлла дина, ша поддержка йийр ю хьуна бохуш. ХӀора дийнахь эца оьхуш хила суна цуьнгахь хӀун жайнаш ду хаьа, и хӀун лелош ву хаьа, и хӀун таг ву хаьа, суна и вевзина уже. Эс стаг кхоьссина сан тӀаьхьарий, шегара тӀе хӀумаш лелийна. Шегара и жайна дуй нахана ца хиъчхьана. Нахана и ца хаийта. Иштта суна ямарт вайна цо. Цундела ас боху, бен яц. ДӀавахуьйтур ву кхо. Чежа цаьрга хьо ваха лаьа шо лаьа. Цундела ас дехар дора, вай паччахь, хьоьга, Рамзан Ахматовича, вукху тесса а тӀедуьтуш. Никогда в жизни хьуна луьйш, суна хаьа, зависть, хьо дика паччахь ву, хьо къонах ву, хьо дог лозуш ву, хьо бала а бу. Мел чӀогӀа паччахьашна, каждый хила болу и чӀогӀа паччахьашна, каждый чун тӀехь луьйш нах хилла, зависть йолуш нах хилла, и цаьргахь и дарж долуш, и ца лалуш нах хилла. Хьуна луьйр буй хаьа суна тӀехь. И дог Ӏаж хӀумаш ю, уьш дуьне даьсса дика кхоьллина Дала, вай къонахой, зуьйш кхоьллина хӀумаш ю, уьш церан боху бу, иштта и массарна тӀехь лелуьйш, царна и шайн боьха дог хьийзош лелар. Никогда в жизни со тӀетайна а вац, хьан хӀуъа лийчий, суна хаьара и къонах вуй я хаьара суна паччахь. Ва Рамзан Ахматович, сайн жизнехь АллахӀ чӀагӀо, ас дуьйцуш дерг бакъ ду дац хаа йиш йолуш вуй я хаьа суна. Рамзан Ахматович. Республикехь человек номер один хьоьгахь йолу власть, республикехь Дала хьоьга йолу власть. Цхьаьннигахь я. Ас дуьйцуш боццахь, ца боццахь хаьа ду хьуна, со хастуш валахь вацахь хаьа ду хьуна, АллахӀ чӀагӀо йиш йолуш ву со хӀокху дуьнен чохь, Дала кхоьллина синош чохь. Тхайн нана дӀаяьллачул тӀаьхьа уггар суна дукха везаш верг вай паччахь ву. Суна и къонах а хета. Сайн са далло чӀогӀа, иза сайн деваш валахьара, сан гергара валахьара, сан деваш валахьара, суна и ала эхь ца хета. Ас хӀора буьйсанна когашна массаж еш дӀавижор вара, когашна массаж еш хьалагӀаттор вара, суна чӀогӀа дукха везар вара. Сайниг. Хьуна шайн гӀониг хьоьгара хьаэца диканиг цхьамме лур вац бохуш. Цхьамме ма пайде воцуш ву сан. Вац рицкъ дохуш стаг ву и. Со лахь, хӀуъа хилахь, шуна хаийта лаьа суна. Эц Туршана село волу Ӏумар Гаджи, хӀокху Къедуьртара, хӀара Ӏаьржий, хӀара ши колдун йоцург, кхин цхьа те хӀума ю, шорта ахча а долуш. Шорта ахча а долуш. И те хӀума ю, цунна гонаха йолу хӀумаш ю. Массо а ма в курсе волуш, хӀара ши колдун ву я хаьа, соьгахь хӀун бала бу хаьа, шен дог Ӏаржалла наблюдать деш, шех цхьа пайда балан кхоьруш, шех пайда ца балийта лаьаш. Кхин цхьа те хӀума ю. Суна и цунна гонаха йолу хӀумаш, и те хӀума, суна хаьа, и таг йоций, уьш нах йоций, и хӀумаш. АллахӀана хаьа. Ну, хӀинца, иншааллахӀ, нахана хаар ду. Просто и цхьа те хӀума ю, шеф Рамзан Ахматович, хьуна хаар ду и мила ву. Хьуна хаар ду я хаьа суна цӀенна, дехар дора ас вайга, цунна шен рицкъ хьарам ду. И цунна рицкъ хьаэцна фонд Кадырова дахийта ахь. Дукха нахана пайда бер бу аьлла хета суна, дукха нахана хаза а хетар ду, дукха нахана пайда а бер бу.